to a mouse or burns, on turning her up in her nest with the plough, November 1785. Ah, the poor beastie, turned out of its little home when it thought it was safe for the winter. Things look bleak, but the mouse is blessed in one way. It can only react to this moment, but humans look back at what were their dreary prospects and ahead to what they fear. To a Mouse, on turning her up in her nest with the plough, November 1785. Wee sleekit, cow'rin, timorous beastie, oh, what a panic's in thy breastie! Thou needna start away sae hasty wi bickering brattle. I wad be laith to rin and chase thee wi murdering paddle. I'm truly sorry man's dominion has broken nature's social union, and justifies that ill opinion which makes thee startle at me, thy poor earth-born companion and fellow mortal. I doubt nae whiles but thou may thieve. What then, poor beastie, thou maun live. A daemon icker in a thrave, a small request, I'll get a blessin with the lave, and never miss it. Thy wee bit housie too in ruin, its silly wa's the winds are strewin, and naething now to big a new ane o forage green, and bleak December's winds ensuin, baith snell and keen. Thou saw the fields lay bare and waste, and weary winter comin fast, and cosy here beneath the blast thou thought to dwell, till crash, the cruel coulter passed out through thy cell. That wee bit heap o leaves and stibble has cost thee mony a weary nibble. Now thou's turned out for aa thy trouble, but house or hauld, to thole the winter's sleety dribble and cranreuch cauld. But, mousie, thou art no thy lane in proving foresight may be vain. The best laid schemes o mice and men gae aft a gley, and lean us nought but grief and pain for promised joy. Still thou art blessed compared wi me, the present only toucheth thee, but och, I backward cast my ee on prospects drear, and forward though I canna see, I guess and fear.